Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». 1993 шықәса, март 15-16 рзы, Гәымсҭатәи афронт ала Аԥснатәыла ахьчара архәҭақәа ажәылара еиҿыркаауеит, Аҟәа аӷацәа рҿынтә ахақәиҭтәра хықәкыс иҟаҵаны. Аха еиҿагылоз амчқәа реиҟарамзаара иахҟьаны ажәылара маншәаламхеит. Иҭахеит шәҩыла аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Фырхаҵарала иҭахаз аԥсуа еибашьцәа ргәаладыршәоит арҭ амшқәа рзы атәыла ауаажәларра. Уаҵәы, март 16 рзы, Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашьыжь асааҭ 11 рзы алахьеиқәҵаратә усмҩаԥгатәқәа ирылагоит. Аусмҩаԥгатә азгәаҭоуп иара убас ажәылара иахьалагаз аҭыԥ аҿы. Ахәылԥаз 18 сааҭ рзы Аҟәа еиҿкаахоит марттәи ажәылараан иҭахаз Аԥсны ахьчаҩцәа ргәаларшәара иазку ахәылԥаз. Иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иргәаладыршәон марттәи ажәылараан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵоз афырхацәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашҭа маҷ-маҷ иҭдырҭәаауан астудентцәа, арҵаҩратә еилазаара ахәылԥаз ахь иааԥхьаз. Минуҭқәак рышьҭахь ашәҭқәа шьҭарҵоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа ирызкны абаҟа дыргылараны иахьыҟоу аҭыԥ аҟны ишьҭоу ахаҳә амҵан. Анаҩс инеиуеит марттәи ажәылара иазкны аусмҩаԥгатә ахьеиҿкааз ауниверситет азал хадахьы. Агәаларшәаратә хәылԥазы иалагеит ацәашьқәа рыҩнагаларала. Ахәылԥаз аҿы идырбан аибашьратә хроника. Акадрқәа рҿы иубарҭан Аҟәа ақалақь ахы ахақәиҭтәразы Гәымсҭа ацҳа аҟнытә имҩаԥгаз ажәылара. Астудентцәа ари ахҭыс иазкны ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Иадыруеит Гәымсҭа уи ахҭысқәа, ҩ-мцак ицҳаражәҳәа рыбжьаз. Иадыруеит уи адыд мацәысқәа, цәҳәыроуп анаҩсан инхаз. Ираҳәа ухала уа ушыҟам, ишусу Кавказ аԥацәа, ушыӷәӷәоу, ушбеиоу ҭынхала, ираҳәа дышуцу анцәа! Марттәи ажәылара зегь реиҳа иуадаҩыз жәыларан, уи арҵабыргуеит анаҩс аекран аҿ ицәырҵыз иҭахаз аибашьцәа рыхьӡқәа аазырԥшуаз асиа. Марттәи ажәылараҿы аԥсуа ар иацәыӡит 222-ҩык, ҟабарда ибжьаӡит 23-ҩык, 100-ҩык инарзынаԥшуа ахәрақәа роуит. Аибашьра еилгеижьҭеи аамҭа маҷымкәа ишҵхьоугьы, иахьа уажәраанӡа зыԥсыбаҩ ԥшаам аибашьцәа рхыԥхьаӡара рацәаҩуп. Абарҭ 94-ҩык ҳара ҳарҵаҩцәеи ҳастудентцәеи иҭахаз реиҳараҩык марттәи ажәылараан иҭахеит. Сара даара ибзиаӡаны исгәалашәоит Арзик Ҭарба аҵара аниҵоз, егьырҭ, Витали Бутба иоума аус иаҿыз ауниверситет аҟны. Шамахамзар, зегь даара ибзиаӡаны исгәалашәоит. Дасу дзызкыз, иҟаиҵоз. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рықәгыларақәа рҿы иазгәарҭеит иҭахаз арԥарцәа рыхьӡ кашәара шақәым. Абарҭ зегьы ҭоурыхла еидҳәалоуп, арҭ зегьы ҳгәаҵаҿ инхоит, инҳажьуеит, избан акәзар, абарҭ ахьӡқәа рыла еиқәырхоуп Аԥсны, еиқәырхоуп ҳара ҳаԥсадгьыл гәакьа, ҳауаажәлар рлахьынҵа. Ҭабуп идуӡӡаны сҳәарц сҭахуп, агәалашәара ҵаула згәаҵаҿ еиқәырханы, абри ахәышҭаараҿы, аҵарадырра ахәышҭаараҿы абас игәцаракны имҩаԥыжәго аусмҩаԥгатәқәа рзыҳәан. Избан акәзар, арҭқәа зегьы идырцыхцыхуеит, еиқәдырхоит ҳгәаҵаҿы имыцәаӡо еиҿкаау иаанхаз амца. Иахьа ҳаҩнагылоуп аԥсуа ижьира, аԥсуаа ҳразҟы ахьыҟоу аброуп, ҳхәышҭаара ду ахьыҟоу аброуп, уаҵәтәи аразҟы ахьаӡбо аброуп. Ажьира иреиҳау аџыр иалху абџьар аброуп иахьыҟоу, абџьар ҳәа сызҿу. Ахәыцра ахшыҩ ҵаула бџьарла изыхьчаша шәаҵагыларц азыҳәаноуп рхы зақәырҵаз аԥсабара. Аҳҭнықалақь ахы ақәиҭтәра иазкыз ажәылараан иҭахаз аԥсуа ҵеицәеи аԥсадгьыл ахьчаҩцәа иаадырԥшуаз афырхаҵареи агәымшәареи наунагӡа абиԥарақәа ргәалашәараҿы иаанхоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Традициак аҳасабала есышықәса Кәтол ақыҭа еиқәшәоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан агәыԥ «Дельфин» иалаз аибашьцәа. Иргәаладыршәоит ирываршьааз рҩызцәа, ирҭаауеит урҭ рҳаҭгәынқәа, ишьҭарҵоит ашәҭшьыҵәрақәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага аԥхьатәи амшқәа инадыркны ақыҭақәа жәпакы рҿы еиԥш Кәтол ақыҭа еиҿкаан апартизантә гәыԥ. Аԥхьа иара еиднакылоз аибашьцәа рхыԥхьаӡара 15-ҩык иреиҳамызт, аха аамҭа цацыԥхьаӡа агәыԥ аилазаара аҽарҭбаауан. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа агәымшәареи афырхаҵареи аарԥшуа аӷа ааха ирҭон. Кәтол ақыҭа ақырҭқәа азаламлартә еиԥш амҩаду аҟны арҭҟәацгақәа ыҵаҵаны ирыман. Агәыԥ «Дельфин» аибашьцәа рылахәын Мрагыларатәи афронт аҿы аҵакы ӷәӷәа змаз аоперациақәа жәпакы. Ирацәаҩуп фырхаҵарыла аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз. Урҭ рахьтә аӡәырҩы аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьоуп. Есышықәса ари агәыԥ аибашьцәа еиқәшәоит иҭахаз рҩызцәа ргәалашәара аҳаҭыр азы. Ирҭаауеит урҭ рҳаҭгәынқәа, ихырхәоит афырхацәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан. Агәаларшәара иатәуп есымша, февральтәи аиҳабы, Дельфин еиҳабы данҭахаз амш иатәуп. Аџьабаа збаз абарҭ ирывагыланы, абарҭ ҳаҷкәынцәа ирывагыланы еибашьуаз роуп зегьы, Аԥсны, Кәтол иазыҟарҵаз, Аԥсны иазыҟарҵаз зегьы ирдыруеит. Ҳаԥсадгьыл ҳахьчон. Убри адагь ԥсыхәа шҳамам иаҳдыруан ҳаԥсадгьыл абри аҽны. Уажә иахьа амра ԥхоит, аха амш бааԥсын, асы шьҭан. Ҳаиқәшәамызт снарядлагьы. Снаряд цырак Тҟәарчалнтә иаҳзаарҭеит, убригьы велосипедла ауаҩы дцаны. Убри ака аснариад ахаҵаны абри Маз ҳәа даан снариа. Убри дхысын, атанк иақәшәеит, атанк ҵәиит, нас амина иахаԥжәеит. Ну, Кәтол цәгьала ишәарҭан убри аҽны. Иакәшан, аҭумышь аахыс иакәшахьан, Лабра аахыс иакәшахьан. Аха ацхыраара ҳәа аҽны аӡәы иҳаиҭо иаамызт, избанзар афронт ахы инаркны аҵыхәанӡа зехьынџьара убыс аибашьра цон азыҳәан ацхыраарагь ҳазыԥшӡамызт. Аибашьра аветеранцәа иазгәарҭоит, иага аамҭа царгьы ирывыршьааз рҩызцәа хашҭра рықәымкәа ргәалашәараҿы ишаанхо. Убри аҽны широкомасштабное наступление ҟарҵеит. Убра иԥыржәаз атанк, убра аҷкәынцәа иахьныркылаз иабзоураны, Кәтолгьы рзымгаӡеит, фронт хыдырбгалеит, ажәакала. Уаҳа иԥхьа изымцаӡеит. Аҿарацәа изызҳауа ргәалашәараҿы инхароуп. Инымхар, аибашьра иацтәи зхашҭыз уаҵәы иацәоу хлымӡаах дақәшәап рҳәоит. Хлымӡаах ҳақәымшәарц азыҳәан, Аԥсны аԥхьа аԥеиԥш бзиахарц азыҳәан, иара иџьоушьаша, иӡнушәа, иааԥнушәа ҳҭагылоуп, аха амшқәа цәгьан, иахьа амш шеилгазгьы жәбоит, убри иназгәаҳҭа. Аибашьра еилгеижьҭеи сынтәа 25 шықәса ҵуеит. Иахьа ҳҳәынҭқарра иамоу ахьыԥшымра рыбзоуроуп аибашьра амца шоура иалагылаз аветеранцәа. Дара иаадырԥшуаз афырхаҵареи агәымшәареи ҿырԥшыганы иаанхоит изызҳауа абиԥарақәа рзы. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны апрокуратура ахада аколлегиа аилатәара. Уи аҟны еихыршьаалеит 2017 шықәсазтәи русура алҵшәақәа. Иазгәарҭеит сынтәа ауснагӡатә кәасыр рҿаԥхьа ишьаҭоу. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны апрокуратура аусзуҩцәа рнапынҵа хадақәа ируакуп аҳәынҭқарраҿы азакәан анагӡашьа ахылаԥшра, уи еилазго ргәырҽанҵара, мамзаргьы рахьырхәра. В 2017 году органами прокуратуры выявлено более 300 нарушений законодательства. В целях устранения выявленных нарушений внесено 111 представлений. Принесено 39 протеста. К административной ответственности привлечено 139 лиц. В суды направлено 26 исковых заявлений. 69 лиц предостережено о недопустимости нарушения законодательства. Мерами прокурорского реагирования в бюджетной системе, организациям и предприятиям возмещено более 12 миллионов рублей. Иҳаҩсыз ашықәс азы апрокуратура ахаҭарнакцәа убасгьы иахылаԥшуан адгьыл азы азакәан ауааԥсыра ықәныҟәо-иқәымныҟәо ахыбрақәа рыргылараан. Выявили нарушения, свидетельствующие о неэффективности работы в части контроля за использованием земель, предотвращения фактов самовольного строительства на всех стадиях. Выявлено более 70 нарушений земельного законодательства. По результатам прокурорских проверок возбуждено четыре уголовных дела, 40 дел об административных правонарушениях, направлено 10 исковых заявлений в судебные органы о признании построек самовольными и их сносе. Большая часть нарушений допущена в Гагрском, Гудаутском районах и в городе Сухум, среди которых наиболее известные факты самовольного строительства выявлены в городе Пицунда, по которым возбуждено четыре уголовных дела. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ауааԥсыра рыҭареи, иара убасгьы ашәҟәқәа рҭагалареи раан апаспорт-визатә маҵзура иаҵанакуа аҟәшақәа рхаҭарнакцәа азакәан анеиларгоз ыҟан, иҳәеит апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ. Материалы по прописке рассматривались без письменного заявления лиц, обратившихся на получение прописки, и письменного согласия собственников жилого помещения. Наличие документов, подтверждающих родственные связи с собственником жилья, подписи членов семьи, в том числе и председателя комиссии. Также в комиссии по прописке рассматривались вопросы всех категорий граждан, в том числе те, которые относятся к компетенции паспортных отделов. Проверкой порядка работы местной комиссии по прописке установлено, что местные комиссии по прописке не всегда руководствуются требованием положения порядка прописки граждан. Апрокуратура аусзуҩцәа аҳәынҭавтоинспекциа аусушьа агәаҭара анымҩаԥыргоз ишьақәыргылан агхақәа. Агхақәа убасгьы аҭыԥ рыман акредит-банктә система аусураҿгьы. Иԥсыҽуп акредитқәа рырхынҳәразы абанкқәа имҩаԥырго аусқәа. Убри аан иазгәаҭан Аԥсны Ахада идҵала акредитқәа рырхынҳәра азҵааразы ишаԥҵаз акомиссиа. Иҳаҩсыз ашықәс азы 520-ҩык апрокуратура ашҟа идҵаалеит рзинқәа рышьақәыргыларазы, дара рахьтә 50% иқәдыргылоз азҵаарақәа иашан. Апрокуратура аусзуҩцәа алархәны, 2017 шықәса рзы 447 ашьаустә усқәа ирыхәаԥшын аусӡбарҭақәа рҟны, урҭ ирылҵшәаны 219-ҩык абахҭа иҭакын, егьырҭ ахьырхәын аҭакра рықәымҵаӡакәа. Аколлегиа аилатәараҿ иазгәаҭан Урыстәыла апрокуратура академиақәа рҿы рзанааҭтә дырра ишацырҵо ԥшьҩык. Иҳәан, иӡбаны ацәгьоура еиҿызкаауа рганахьала апрокуратура хадеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи ашәарҭадаратә маҵзура аусбарҭеи русеицура арӷәӷәара аҭахны ишыҟоу. Апрокурор хада Зураб Ачба аколлегиа аилатәара ахыркәшо иазгәеиҭеит, аусура шырӷәӷәатәу анаркотикатә маҭәашьарқәа рылазырҵәо рышьақәыргылареи раанкылареи рус аҟны, иара убасгьы зинда абџьар ныҟәызго рганахьала иҟаҵатәу шырацәоу азакәан инақәыршәаны. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа аԥсуа литература аклассик Алықьса Гогәуа 86 шықәса ихыҵит. Ашәҟәыҩҩы рҿиамҭақәа еицырдыруеит. Урҭ еиҭаргахьеит Асовет Еидгылеи, Европеи, Иапониеи рбызшәақәа рахь. Дырмит Гәлиа ипремиа лауреат, Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Алықьса Гогәуа иахьагьы ааԥсарада аус иуеит. Иаԥҵамҭа ҿыцқәа ирзыԥшуп алитература абзиабаҩцәа. Акьыԥхь абеит афилософиатә наукақәа ркандидат, адоцент, Аԥсны астратегиатә ҭҵаарадыррақәа рцентр аиҳабы Олег Домениа инапы иҵаҵаз «Беседы о культуре» захьӡу ашәҟәы. Автор иажәақәа рыла, ари аизга аус адиулон ҩышықәса инареиҳаны. Аусумҭаҿы иаарԥшуп аҵарауаҩ ифилософиатә хәыцрақәа, 2500 шықәса раԥхьа ажәытәтәи Бирзантәыла имҩаԥысуаз ахҭысқәеи уажәы адунеи зегь аҿы Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа реиқәҿыҭра иазкны. Олег Домениа иҭижьхьеит 80 инареиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы хә-монографиак. «Беседы о культуре» захьӡу ашәҟәы атираж ахәҭак аҳәынҭқарратә университети амилаҭ библиотекеи уҳәа еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа рахь инашьҭуп. Иахьакәым ҳкылнагоит акультура дуӡӡа иҳамаз абри еилышшаны иԥсуеит, абри изы акультура иҳамоу иԥсуеит ҳәа шырҳәоз, ишырҳәоз, ишрабжьыргоз, даргьы ԥсит, ркультурагьы ԥсит. Убри аҳәоит абраҟа, абри иаҳәо, абри изалсхыз убриоуп, ҳаргьы иахьа ҳазҭагылоу, ҳкультура зҭагылоу, ҳуаҩы, аԥсуа уаҩы иахьа дызҭагылоу абас иуадаҩуп. Абри аҩыза шәарҭара ду ацуп. Убри еилкааны ҳара иахьа ҳхы ҳахамыҵгылар, абри еилаҳамкаар ашәарҭара ҳазҭагылоу, ҳәарас иаҭахузеи, Елинаа ирыхьыз аҩыза ҳаргьы ҳахьуеит. Урыстәыла ақыҭанхамҩа ахылаԥшра азҭо аусбарҭа хәажәкыра 12 рзы иаднакылаз аусмҩаԥгатә инақәыршәаны, Аԥснынтәи Урыстәылаҟа иҭаргало ашәыра аалыҵқәа рыкапан 5 кьылак иреиҳамзароуп. Ари ақәҵара адкылара ахҟьеит ааигәа аҳәаа иахыргоз аалыҵ амармалташьтә ԥты ахьадырбалаз. Урыстәыла аганахьала агәҭынчымра аадырԥшуеит, ахәаҷ ахкы дара рганахь ииасыр алшоит ҳәа. Аҵиаақәа рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра аиҳабы Аркади Џьинџьиа иазгәеиҭеит, уажәы аҳәаа 5 кьылак еиҳаны аалыҵ ахыргозар, уи асертификат аҭзар шакәу. Иахьазы Урыстәылатәи ҳколлегацәеи ҳареи аиҿцәажәарақәа мҩаԥаагоит аамҭала ишьақәдыргылаз аԥҟара аԥыхразы, иҳәеит Аркади Џьинџьиа. Агәамҵрақәа рызцәырҵны иҟоуп Аԥсны иқәынхо ажәлар. Убри аамҭала иҟоу, нас, ԥыҭраамҭак иҵегь инацҵан, иҟалар иацәшәоит. Ҳаргьы уигьы ҳацәшәоит, аха иахьа убыс, абри аҵыхәала Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабы ҳаизигеит. Ҳаԥхьа иқәиргылеит азҵаарақәа. Нас, сара сганахьала абра аҵиаатә карантин хылаԥшра сеиҳабу еиԥш, уахьтәи ҳколлегацәа рахь ашәҟәқәа имаҷымкәа иааҩхьеит. Иахьа ма уаҵәы аҭак соураны иҟоуп. Убри иаԥырҵаз амза 12 рзы аамҭала ахгара абри ашәырхқәа иааныркыларц азыҳәан. Сара агәаанагара сымоуп, дареи ҳареи ҳаидгылан, дара рспециалистцәеи ҳаҳтәқәеи аус еицааур, еиҳа лҵшәа амоуп. Ус акәӡамкәа, ганкахьала аҳәаа уркыр, уи, исҳәарц сҭахуп, акгьы аанагаӡом. Избан акәзар, ари амармалташь пату уахыки ҽнаки рыла 25 километр раҟара иԥырны ицар ауеит. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» 2018 шықәсазтәи изаамҭанатәиу аномер. Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа 80 шықәса ихыҵра аиубилеи аҳаҭыр азы ажурнал аҿы икьыԥхьуп ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иҟанаҵаз адныҳәалара. Владимир Анқәаб диижьҭеи 90 шықәса азгәаҭо ажурнал «Алашараҿы» икьыԥхьуп иреиӷьу ипоезиатә рҿиамҭақәа. Иара убасгьы Владимир Ахиба диижьҭеи 80 шықәса аҵра инадҳәаланы еиҭакьыԥхьуп апоет иажәеинраалақәа. Сынтәа 90 шықәса ҵит Константин Ламиа диижьҭеи. Апоет ду игәалашәара аҳаҭыр азы ажурнал аҿы икьыԥхьуп арҿиаҩы Нага иажәеинраалақәа. Апроза ҟәшаҿы ажурнал ианылеит жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гәыгәуа иажәабжь ҿыц «Ӡаҳкәажә». Даур Начхьебиа, Владимир Басариа, Инна Ҳаџьымԥҳа, Павел Анқәаб ражәабжьқәа, Џьума Аҳәба иеиҭагамҭа, Максим Горки иҩымҭа пиеса «Амра ахәыҷқәа». Апоезиа ахәҭаҿы ражәеинраала ҿыцқәа кьыԥхьуп Терент Ҷаниа, Илиа Лашәриа, Анатоли Лагәлаа, апоетцәа ҿарацәа Алмас Шьалашьаа, Асмаҭ Инаԥшьԥҳа, Нона Џьынџьалԥҳа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ҽынлеи иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит. Ашьыбжьышьҭахь амш еилгоит. Уахынла 5-10, ҽынла 10-15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ, џьаргьы иашәымган.